nodyn personol, gael jyst dweud cymaint o bleser ydy i mi gael bod yn rhan o'r Lansiad mae'r penal yma. Dwi'n gwybod os da chi'n wedi weld hyn yn y cefn, ond na i basio hwn o gwmpas beth bynnag. 60 oed ydy Llŷr Gwyn Lewis, ond dwi'n ei nabod o fel bardd, credwch na beidio, ys dros 1 mlynedd ar 15. Mae gennau lun ohono fo fan hyn, 10 oed oedd Llŷr, dwi'n meddwl, yn cipio gwabr Clws Pat Neil yn Eisteddfod Bro Ogwr 1998. A dyma fo, llun o'n o'n derbyn y wabr yn y fan yna. A be mae pawb sydd wedi gweld y llun yma yn bethu ei ddall, sut na chafodd Llŷr i gastio fel Harry Potter. Ond y rheswm dwi'n hynod falch o gael bod yma pan yma, yn y cyfnod yma, mi roeddwn ni draw yn yr hen goleg ym Mangor, yn yr ystafell neu'n y swyddfa nesaf at dad Llŷr Gwyn Lewis yn fan hyn. A mi fydda Llŷr yn dod draw yn aml iawn ddiwedd pnawn i weld ei dad ac yn chwilio am bethau i'w gwneud. Felly mi ddechreuais i fynd i'r arfer osod tasga cynganeddol iddo fo, hogyn 10 mlwydd oed, a mi roedd o'n atab y tasga yma cyn y medrwn ni i llunio nhw dweud y gwir, wel eisiau neb tebyg iddo fo. Wedyn, i fod yn ystyried yn fardd ifanc, mae o wrthius flynyddoedd lawar. Falla wir na i gyhoeddi'r un gyfrol arall ar ôl hon, ond o leia mod i di bod hi'n snapshot, mae'n fod, yna di'r gair yma Elena sydd wedi bod yn golygu'r gyfrol yn ei defnyddio. Bod hi'n rhyw, just cipolwg ar gyfnod penodol iawn yn y mywyd i. A mae hynna mewn ffordd yn arwain at beth arall, sef bosib taswn ni'n dod yn ôl at y cerddi yma mewn 10 mlynedd i feddwl am gyhoeddi cyfrol go iawn, felly. Y bysa lot o'r rhain yn mynd i'r bin yn syth a ddim yn cyrraedd y gyfrol yna. Felly, mewn ffordd bod o'n fater o'i cael nhw allan rwan tra bod gennau'r gyts. A cael ynghofio amdanyn nhw, cael nhw i bwrw nhw allan o'r ffordd a bwrw ymlaen mewn ffordd. Dwi'n hoff iawn o wrando ar y radio. Dwi'n licio gael ymlaen pan dwi'n gweithio jyst yn y cefndir. A hefyd, dwi'n cyfrando nhw gyda'r nos, so pobl yn mynd dyna sy'n gysdi'r swydd fel bardd preswyl Radio Cymru, nid felly oedd, ond dwi'n fan mawr o just gwrando ar y radio, felly oedd yn rhywbeth naturiol, yn ffynhonnell naturiol, ond dwi'n cofio pan nath thema neu'r pwnc ddod fyny ar gyfer Cadar yr Urdd yn 2010, tonnau oedd hwnna. Ac am y tro cyntaf nes i feddwl, reit, allai gyfuno rhyw ddau beth fan hyn mewn ffordd lly, sef tonna'r môr, a dwi'n hoff iawn o'r môr, mae hwnna'n dod fyny lot yn yng ngherddi fi hefyd, a thonfeddi'r radio. A felly oedd y tonna neu'r donfedd yna'n fodd o gyfuno dwy ddelwedd oedd yn eitha ffrwythlon i fi mewn ffordd. Hyd heli, rhagweld diliw. O'r radio, mi ddaw marwydos heddiw o'r tonfeddi diddos a thon eigion yn agos yn honnau'r niwl hanner nos. Heno a glywi fel finnau alaw si heilwli'r llongau yn darogan o'r glannau y daw glaw, ni'n anin glau. Y malin y mae heli heno'n llawn yn llanw fy nghliewi. Rwy'n hwylio bron na weli ffinister drwy'n ffenest i. Fferws, mae'n wynt yn fferaw, yn Lyndi maen nhw'n landio ysbail, emynau hwyr am yn ail yn fwgan ac yn fugail. Alaw i'n hynny o'n ngwely at y ser droswyd siren gwenu, o leiadau'r goleidi sydd o'i hedd yn os ddi. Yn gynnar iawn yng ngyrfa Iwan Llwyd a William Owen Roberts oedden nhw wedi cyhoeddi nifer o erthygla swmpus pwysig sylweddol yn rhyw fath o roi llais i cenhedlaeth nhw neu roi be oedd i cenhedlaeth nhw eisiau wneud ar waith yn gysylltiedig efo hynna, rhywbeth sydd wedi aros efo fi ers rhai blynyddoedd. Oedd Simon Brooks yn siarad rhyw 2 blynedd yn ôl, dwi'n siŵr, ac yn dadla, fel mae o'n teddi fod yn eitha dadleuol, dwi'n ddim os ydi o yma, ond yn dadla bod beirdd dan 30 ddim cweit wedi llwyddo eto i
ddianc o gysgod neu o ddylanwad genedlaeth cynt mewn ffordd. A dydy hynna ddim yn beth drwg I gyd, dwi'n meddwl, oherwydd dyn ni wedi arfer perfformio mewn stompia talyrna ac ati efo beirdd cywydda cyhoeddus na os liciwch chi. Ond yr ochr arall, dwi'n meddwl ydy, da ni'n cweit wedi llwyddo eto I ffindio be da ni fel cenedlaeth o feirdd fengach eisiau ddeud. Cerdd ydy hwn am rhywbeth eisiau ar ei draws o, rhywbeth o ymbelydraeth cosmig cefndirol am hwnni, sa chi'n alw fo. Mae'n swnio'n yn beth ofnadwy o gymlaeth, ond beth ydy, mae yna dal ymbelydraeth yn yr aer o'n cwmpas ni heddiw o'r Big Bang, o'r bang cyntaf un. Ac pan yn oes y teledu analog, pan fysa chi'n gweld teledu efo yr eira gwyn arno fo, yn rhan o'r eira gwyn na, mi fysa 1% o'r eira gwyn yn rhan o'r ymbelydraeth na o'r bang cyntaf. Oedd hwnna jyst wedi'n y syniad yna wedi'n cyfarwyddi fi. Felly dyna dwi'n rhyw fath o fyfyrion efo fan hyn ydy wrth glywed signal analog yn hytrach na digidol, da chi'n clywed holl, da chi'n gael amser I gyd yn ei gyfanrwydd. Rhyddid. Dwi'n diffodd y radio digidol, yn dod yn fôl at y set fach donfedd hir, yn troi i'r olwyn fel bod y llais RP yn pylun storm o hisian braf. Yn yr eira clywedol hwnnw, yn niwl yr analog mae'r tonfeddi'n ymestyn, a minnau'n anadlu o chenaid o'r yddhad, yn rhydd o linella syth y digidol. A chaf, rhwng gorsafoedd fod y radio'n ymhyfrydu yn amwysedd y tonfeddi. Yno, yn yr ehangder rhwng cracl a gwych, mae un gronyn o enni'r bydysawd, na llai mo'i weld na'i glywed, ond fel cefndir I gefndir, neu fel be wela'n y bore heb ysbectol. Does na neb a gliw'r gronyn hwnnw, ond fi wrth fy nesg yn nymder nos. Y gronyn sy'n dirgrynu I'm darbwyllo nad ydy ddoe ar drai, bod oesoedd y bydysawd yma a bod fori eisoes ar fai. Yn y gronyn hwn, yr erys pob cariad fi gen I erioed, yn un rhes hir wedi fframio'n dwt yn rhyfeddod y gola cyntaf. Tu hwnt I bob dewis a phenderfyniad caf giniawa ar bob eiliad o bosibilrwydd. Gloddesta ar bopeth nes di ac naw nes a'r lleill I gyd hefyd. A thrwy'r hisian a'r gwychian dwi'n gweld gronynau'r tonfeddi'n dal drych i'r oesoedd, yn diffodd y radio ac yn clywed sŵn storm ar wyneb yr haul. Tra'n Dóilín ydy y gerdd yma yn sôn am traeth y cwrel am hynny, fysa chi'n cyfieithu hwnna, lle mae'n draeth reit ar gyrion Connemara, felly mewn ffordd y peth nesaf sy'n ydy America. Mae hwnna'n frawchus I fi ar y pryd, ond mae'n draeth unigryw iawn, achos mae'r tywod fatha rhyw fath o ddarna bach o gwrel, corel ydyn nhw, yn hytrach na dywod. Felly mae o, pan mae'r tonna'n dod yn golchi ar y traeth, mae yna sŵn rhyfedda, fatha, dwi'n disgrifio fel hyn fel agor potel bop. Tra'n Dóilín. Nid oes yr un lle arall ar ôl hyn, pen pella'r byd, yr hen fyd yw'r Tra'n Dóilín, ac ar ôl hyn, dim ond y môr ar Amerig. Ac yn fan hyn, dan gwrlid y glaw smwc, ac o fewn cliw i'r Capolini a'i gweryru oriog gofalus, mi glywch I sŵn fel agor potel bop o bryd i'w gilydd, pan fo'r môr yn golchi dywod yn law ar y lan. Ond nad yw hwn yn dywod go iawn, yn hytrach weddillion cyrbibion y byd sy'n arw o wydyn yn gwrthod yr ydy. Pan o'n i'n farddega yn llawn angst arferol yr arddega, dwi wedi sôn am Larkin yn barod, a o'n i'n teimlo reit rhwysedig yn yr ysgol yn ella bod o just o ran pa gerddi gafodd I rhoi I ni i'w hastudio bod fi wedi chwilio ddigon fy hun, ond o'n i'n teimlo rwysyd bod Larkin yn llais oedd yn fwy
agos at be o'n i eisiau ei ddarllen ar y pryd, achos bod yna fwy o onestrwydd yna. O'n i'n rhyw ddamnio pam nad oes na rhywun yn sgwennu cweit mor gignwydd a hyn yn Gymraeg, lle. Ac wrth fod i gyhoeddi hyn, o'n i'n sylweddoli pam. Ni fel, reit, ia, mae Cymru, nid y wlad fwyaf, mae pawb yn eich nabo chi, a ydych chi rhoi beth allan fan hyn, mae pobl yn mynd i ofyn, rei, pwy sgynny fo fan hyn, a beth sy'n digwydd fan hyn, a mae ni, mae hynna mynd hefyd efo'r duedd, tuedd y model yng Nghymru o edrych yn fywgraffuddol ar y bardd ac eisiau gwybod yr hanes tu ôl i bob cerdd yn hytrach na'i derbyn hi fel ydy hi. Cywydd byr ydy hwn mynd am dro. Rhy agos oedd y creigiau, wal y ddôl yn gul i ddau, ond ar dôl drwy wair y dydd, dilynais i dylonydd yn oludog dyflodau, yn olwen uwchben y bai. Fel gwiber drwy'r mieri a'r daith, roedd dyflagu'r di yn llawn hyd a meillion ha, nes diflannaist, fel yna. Ond y lôn sy'n dal yno, i'r traed fynd heibio'r tro. Rhyw dderin bach di ddweud bod chdi am ganu i ni. Dwi ddim am ganu'n unigol, achos mae'n orchymyn llys yn eithaf beidio. Ond, oeddwn ni yn hafarn y glob neithiwr yn trio meddwl am myferio am ryw fath o dirnged i Llŷr. Dwi'n bod ni'n llunio'r englyn yma i Llŷr. O sbir dŵr yn sibrwd iaith, a llifo yn sillafau perffaith, yn llif taf a'i holl afiaeth, y mae mennau dechrau daith. Ond, athi ar ei lawr ar ôl hynny, athi benderfynu bod angen rhagor o Englynion, a wedyn, pob un o'n nhw'n dechrau efo o Llŷr Gwyn, y 3 gair. Felly sy'n ni'n cael gwahodd Eli Stafydd a ei frawd gito i ganu yr Englynion. O dia. O Llŷr Gwyn, mor llwyr y gwir, yn dawen tiw ein brodir, tiw harfen teulu'r tir, a'r sgandal dros y gweindir. O Llŷr Gwyn, mae llawer gŵr, yn eiddig o bryddes i engwr, o'r mennau daeth ar fonwr, i Gaerdydd i gwr y dŵr. O Llŷr Gwyn, fy eilyn i, fe eithost yn faith o drech hofi, y mae yn academi, etifedd Hywel Teifi. O Llŷr Gwyn, fy troi'r ganaid, rhyddin wych dy farddoniaeth danbaid, tiw a wen fy enaid, un da iawn o ryw ei daid. O Llŷr Gwyn, Prifardd Gwynedd, y doethir mewn cymdeithas ryfedd, chyfoddi o'r ffen cyfedd, i edrych a fynych fedd. O Llŷr Gwyn, a'i lloer i gwyd, dwed a'i dwl, yn teidall yn wir y dwyt. Na, ein rhôn o arfon wyt, godidog o gwdd y dwyt. O Llŷr Gwyn, Llŷr Giniaw, o honot yr heniaeth a'i threisiaw, ma'n diw miawn y daw, orig i ddwys gardeiriaw. Sgynna'i man, sgynna'i'n cwpawd na'r un garafan. Sgynna'i'n lle yn y dwthwn hwn, i walw
yn adra drwy'r byd yn grwn, ond da ni gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Sgynnai'm llan, sgynnai'm lle, sgynnai'm nillai fynd iddo yn y dre yma. Dwi di blino ar godi'm hac o hyd, sa chi'n meddwl fod na rwla i fi yn y byd. Ond da ni gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Gyd efo rhywbeth i frwydro ni erbyn. I gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Sgynnai'm tir, sgynnai'm tân, sgynnai ddim ond y gan, ond mi godai fy ffidil yr hen dalyn dair, neu'r gitar lychlyd dal i ganu'r hen air, yn bo' ni gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Gyd efo rhywbeth i frwydro ni erbyn. I gyd yn crwydro ar hyd y llwybran. Da ni gyd yn crwydro ar hyd y llwybran hyn. Gyd efo rhywbeth i frwydro ni erbyn. I gyd yn crwydro ar hyd ein llwybran hyn.